Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala al-Habibil Mustafa Abil Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. اللهم بحق محمد وآل محمد عليك صل على محمد وآل محمد وارزقنا ووالدينا وأزواجنا وأولادنا وذرياتنا من بعدنا حب محمد وآل محمد. اللهم أحينا على ذلك وأمتنا على ذلك واحشرنا في زمرة من أحب محمدا وآل محمد مع محمد وآله يا كريم. صلى الله عليك يا أبا عبد الله، صلى الله عليك يا أبا عبد الله، صلى الله عليك يا أبا عبد الله، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Yang terhormat Sahibul Fadilah Habib Omar Syahab, Tuan Rumah Syed Faris Ustaz Husin Al-Habashi, mudah-mudahan kehadiran kita di tempat ini selalu akan memperoleh berkah dari Ahlul Bait. Karena kita malam ini duduk seperti malam-malam sebelumnya, kita luangkan waktu hanya untuk mengambil pelajaran apa yang disampaikan oleh Abi Abdillah dalam peristiwa Karbala. Malam ini yang ingin saya sampaikan, kita ingin membicarakan satu sosok pahlawan Karbala yang terbesar. Tidak pernah disebut nama Al-Imam Husain dan semua perjuangannya di Karbala, kecuali beliau orang ini harus disebut namanya. Tidak pernah disebut berkaitan dengan kehausan dan dahaga yang menimpa para wanita dan anak-anak, kecuali orang ini harus disebut. Tidak pernah kita membicarakan mengenai keberanian, pengorbanan, kecintaan seseorang kepada saudaranya dan imamnya, kecuali orang ini harus disebut. Bahkan tidak pernah dibicarakan mengenai bertawassul untuk qada'ul hajat, kecuali orang itu juga disebut. Beliau adalah Abul Fadl Abbas alaihissalam. Karena tanggal 7 katanya beliau sempat diperintahkan oleh Al-Imam Husain dengan 30 pasukan membawa 20 kirbah untuk mengambil air. Karena itu beliau disebut As-Saqqa. Tetapi air itu memang cukup untuk hari itu, hari berikutnya dan hari ke-10. Selama 3 hari Al-Imam dan para keluarganya serta anak-anak sudah tidak memiliki air lagi. Tetapi sebelum saya ingin membicarakan Abul Fadl Abbas yang disebut Babul Hawaij, dan mudah-mudahan kita berharap karena beliau Babul Hawaij, nanti kita di tempat ini akan memohon kepada Allah, dan kita meyakini bahwa siapa yang bertawassul kepadanya selalu qudiyat hajatuh.
Sebelum kita membicarakan Abdul Fadl Abbas, perlu kita kembali jauh di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa Ar-Rasulul A'zam sallallahu alaihi wasallam, Sayyidah Fatimah Az-Zahra, Al-Imam Ali dan Al-Mujtaba Al-Imam Al-Hasan, mereka ini selalu membicarakan apa yang akan terjadi kepada Abi Abdullah Al-Husain. Kemarin saya sebutkan semenjak Imam Husain lahir, Rasulullah menerima dengan gembira sekaligus dengan menangis. Ketika beliau ditanya, beliau hanya menjawab, Jibril datang memberikan kepadaku tahniah atas lahirnya cucuku. Tapi di waktu yang sama beliau menyampaikan takziah bahwa cucuku ini kelak akan dibantai. Beliau yang pernah minta melalui Jibril tanah Karbala, dan kemudian tanah itu diberikan kepada Ummi Salamah, diletakkan di botol, sambil beliau bersabda, kelak kalau tanah itu berubah menjadi darah, ketahuilah bahwa putraku Husain telah terbantai di Karbala. Ketika Rasulul A'zam di akhir hayatnya, diriwayatkan bahwa Abi Abdullah Al-Husain saat itu meletakkan kepalanya di dada Rasulullah. Rasul memeluknya. Imam Ali dan Zahra ingin mengangkat, tetapi Rasul melambaikan tangannya untuk berkata, jangan. Da'hu yatazawwadu minni wa atazawwadu min. Biarkan ia mengambil bekal dariku. Kemudian beliau menangis sambil memegang kepala itu. Mali wali Yazid la barakallah. Apa salahku dengan Yazid? Semoga Allah tidak pernah memberikan berkah kepadanya. Rasul mengingat apa yang akan terjadi kepada Abi Abdullah Al-Husain. Az-Zahra salamullahi alaiha berkali-kali juga mengingat, dan akhirnya ketika di akhir kehidupan Az-Zahra, ketika beliau di atas tempat tidurnya akhir dalam kehidupan Zahra, beliau mengumpulkan istri dan anak-anaknya. Di kamar itu ada Al-Imam Ali bin Abi Thalib, ada Al-Hasan, ada Al-Husain, ada Zainab, ada Ummi Kulthum yang masih kecil semuanya. Siti Fatimah terbaring, kemudian menatap mata Al-Imam Ali, menatap Al-Hasan, menatap Al-Husain, Zainab dan Ummi Kulthum. Terakhir beliau melambangkan tangannya untuk memanggil putrinya Zainab yang masih kecil. Kemudian Zainab mendekati ibunya, dan kemudian dipeluk oleh Zahra dan dibisikkan sesuatu kepada Sayyidah Zainab salamullahi alaiha. Setelah dibisikkan, Siti Fatimah menangis. Kemudian Siti Zainab keluar dari kamar itu. Imam Husain mengejar, adikku Zainab, apa yang disampaikan oleh ibu tadi? Sayyidah Zainab hanya berkata, abangku wasiat ibuku dan tidak boleh aku sampaikan kepadamu kecuali nanti di padang Karbala. Artinya Siti Fatimah sudah mengingat terus apa yang akan terjadi pada putranya ini. Karena itu ketika di padang Karbala, semua sahabat Imam telah gugur, keluarga-keluarga beliau telah gugur, tinggal beliau sendiri. Beliau maju kembali lagi. Kemudian beliau pergi ke kemah untuk berpamitan kepada anak-anaknya. Inilah pertemuan terakhir di alam dunia ini. Sukainah dan semuanya, Ruqayyah, Zainab, semua memeluknya dan mencium. Inilah perpisahan terakhir. Akan berpisah di mana? Berpisah di tempat yang sangat jauh dan terasing. Ketika setelah memeluk Ruqayyah, Sukainah dan semuanya, di luar kemah, Sayyidah Zainab dengan cucuran air mata beliau berkata, abangku Husain, ingatkah engkau yang disampaikan yang dilakukan oleh ibu kami sebelum beliau wafat? Ingatkah engkau bahwa ia membisikkan sesuatu kepadaku? Imam Husain berkata, iya adikku. Apa yang disampaikan oleh ibunda saat itu Fatimah kepadamu? Husain, aku akan sampaikan sekarang wasiat ini kepadamu.
Tapi bukalah, beri kesempatan aku bisa mencium lehermu dan dadamu. Di situ Sayyidah Zainab mencium dada Husain dan kemudian mencium leher. Kemudian beliau menghadap ke arah Madinah sambil mengangkat tangan. Ibuku, telah kusampaikan wasiatmu terhadap Husainmu. Ternyata Zahra sebelum akhir telah berwasiat kepada Al-Imam, kepada Siti Zainab. Untuk beliau berkata, putriku Zainab, engkau kelak yang akan mengawal abangmu di Karbala. Aku tidak akan lagi menyaksikan karena aku akan meninggalkan dunia ini. Tapi anakku Zainab, jadilah engkau wakilku, ciumlah leher Husain dan dada Husain sebelum berangkat menuju kepada syahadah dan kematiannya. Al-Imam Ali bin Abi Thalib juga begitu. Al-Imam Al-Hasan Al-Mujtaba ketika diracun di akhir hayatnya, begitu banyak beliau menumpahkan darah. Siti Zainab dan semua keluarga menyaksikan. Bahkan sekali-kali ketika beliau bertumpahkan darah, ketika Zainab mau masuk, beliau melarang dulu agar jangan masuk Zainab. Beliau bersihkan darah dulu. Kemudian beliau berkata, cukup Zainab kelak akan menyaksikan darah begitu banyak. Ketika Imam Husain melihat apa yang ada kepada Imam Hasan al-Mujtaba di akhir hayatnya, beliau sedih menangis. Beliau berkata, bagaimana mereka meracuni engkau, wahai ayah abangku? Tetapi Imam Hasan tidak mengingat apa yang terjadi pada dirinya. Beliau hanya berkata, la yaum ka yaumika ya Aba Abdillah. Tidak ada hari seperti harimu, wahai Abu Abdillah al-Husain. Imam Ali dalam beberapa ketika beliau dalam perjalanan juga berhenti di Karbala. Beliau berkata, di sini kelak akan mereka bangun kemahnya. Di sini mereka kelak akan ditumpahkan darahnya. Di sini mereka kelak akan dipisahkan jasad dan kepalanya. Tapi yang ingin saya sampaikan malam ini berkaitan Abul Fadl Abbas dan bagaimana Imam Ali mempersiapkan dan selalu mengingat Karbala. Imam Ali datang kepada abangnya Aqil. Kemudian beliau berkata, Aqil, abangku, engkau mengerti nasab. Karena Aqil sangat dikenal, sangat mengerti mengenai nasab di kabilah Arab. Beliau berkata, abangku, carikan untukku seorang wanita dari keluarga yang melahirkan pemberani-pemberani. Aku akan mengawini wanita itu agar aku memperoleh anak-anak pemberani yang kelak kupersiapkan untuk membela Husain di padang Karbala. Aqil kemudian abangnya, beliau berkata, hendaklah engkau mengawini Fatimah binti Hizam. Dia adalah keluarga dari pemberani-pemberani. Imam Ali kemudian memerintahkan Aqil untuk meminang dan memohon anak itu dari ayahnya. Dan akhirnya Imam kawin dengan Fatimah binti Hizam yang akhirnya disebut Ummul Banin. Ketika Ummul Banin hari pertama masuk setelah kawin, masuk ke rumah Imam Ali bin Abi Thalib. Dalam satu riwayat beliau menemukan Al-Hasan dan Husain sedang sakit. Dengan penuh ikhlas, dengan cinta dan tahu kewajiban seorang bagaimana mencintai keluarga Rasulullah dan cucu Rasulullah, spontan Ummul Banin adalah sebagai pelayan mereka Al-Hasan dan Husain. Akhirnya dari perkawinan ini Imam Ali memperoleh anak. Yang pertama Abul Fadl Abbas, punya 4 anak lelaki. Abul Fadl Abbas, Abdullah, Ja'far dan Uthman. Diambil dari nama Uthman bin Mad'un, seorang sahabat Rasul yang telah gugur bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam satu riwayat disebutkan ketika Ummul Banin melahirkan anak pertamanya Abbas, saat itu Imam Ali di luar rumah. Ada yang mengatakan beliau sedang di masjid. Ketika kumbur budak beliau datang untuk memberikan kabar atas kelahirannya seorang dari Ummul Banin, Imam Ali cepat-cepat kembali dan semua uang yang ada di kantong beliau keluarkan sebagai tasyakkur, mensyukuri Allah atas lahirnya seorang yang beliau nantikan.